Telefonun nesi vardı bana anlatır mısın Cengiz abi? Telefonun yan düğmeden açamıyorum. Tamam. Tutmuyorum. Açılmıyor. O yüzden tamire getirdim. Ha, yengenin telefonu değil mi bu? Yengenin telefonu. Olduğunu bilmiyorsunuz. Ne Düne olduğunu kadar bilmiyorum. kullanıyordunuz. Aniden kapandı açılmıyor. Aynen. O zaman bakacağız. Sizi çok sevdiğimiz için, güvendiğimiz için buraya geliyoruz. Eyvallah Zaten Cengiz buraya abi. Biz de seni geliyoruz. seviyoruz. Bir videoda senden olsun dedik. Sağ ol. Tamam mı abi? Herkese Endişe etme sağ ol. hallederiz. Teşekkürler. Tamam Cengiz abi. Sen de sağ ol abi. Çünkü Apple çıkartıyor en yüksek telefonu $1100. $1150. 1500 euro nasıl verdi? Yani. Tamam abi daha pahalı ama. Euro. Yeni çıkmıştı. Rabia 20 ortalamaya gelmişti. Ya küsür vardır 1040 euro vermişsindir. Hayır. 200'den de Rabia 400 euro. Böyle şeyler. Bak şimdi sıfır mesela Apple'ın 17 Pro Max'in en yükseğini aç. Senin ya $1100 falan abi işte. Aha, Pro Max abi. Ya en pahalıları Pro Max işte öyle. Yani. En yükseği. Ya işte en yükseği o civarlarda ya Erdal abi. Var yine. Yapalım. Bir tane Ben üstüne alayım. kullanacağım mı? Yok. Onun üstüne alayım bir tane olacak ya. Şuraya Abi bak bu. Çalayım da bu. Tamam bu şarjdan yok sende var mı? Yok. Var da bunu kullanıyor. Araba kullanıyor. Tamam işte bak. Ben ne yapayım biliyor musun? Bekle. Gel böyle. Yazalım. Sen onu hazinenin içine koyuyorsun değil mi? Telefonu açabilirsin. Ya tabii ilgilenmiyor ki ben. Alo. Yok sen değiştir koydum. Ha kumanda konuşuyorum sen şapkasını evde kapattın. Tamam.
Bilirsem olur, bilemezsem ne ala. Telefon nerede? CD'si var ya, bunda CD değil mi? CD değil, Siri. CD. Siri tam Apple'da var. Yani CD var. Bunda Tamam. iyi ya. Gene mi he? Ha, gemini. He. Ya bunu ayarlayamıyorum. Nasıl ayarlanıyor bu? Valla benim hiç bildiğim bir şey değil de sen biliyor musun? Sonra telefonlara dur. Gemini işte şunu ara bunu ara. Hadi söyle. Sonra söyle. Süleyman abi ben daha önce hiç yapmadım. Bilmiyorum yani. Ama ne var? Ben vallahi içime değil. Yok. Yani çocuk olsa bilir, o da burada yok. Şöyle basıyorum. Anladım seni. Ben de ne demek istediğini anladım. Hey gemini. Türkiye bunu. Oldu işte. Ama size nasıl yardımcı olun diye. Ben şimdi seçeceğim buradan. Tamam. Yapmadık. Yaz abi beni algıla. Beni tanı. Akıllı zeka nasıl yapacak ben bilmiyorum abi. Ben seni anladım da nasıl çözümünü ben bilmiyorum. Bunlarda ne var telefon? Mesela duruyor burada. Hey Siri işte şunu ara diye arıyor. Anladım canım. Bunda da bu düğmeye basıyorsun. Ben ona bakacağım. Tamam abi görüşürüz sağ olasın. Cengiz abi telefonun hazır. Tamam teşekkür ettik. Sağ ol. Ben teşekkür ederim abi. Emeğinize sağlık. Eyvallah abim. Teşekkür ediyorum. Kayseri'nin sizlere. gülü mü oluyorsun abi sen? Güzel olmuş ama. He, olur abi. olmuş. Olur inşallah abi. Çalışmıyordu zaten. Bir Ha, çalışmıyor. atacaktık. Ha, şimdi Sen çalışıyor. adam Aynen yapıyorsun. öyle abi. Teşekkürler, Aynen öyle. sağ ol. Eyvallah Cengiz abi.